réiteúir ceannis sa Allianz Rhino Dómlíon an Covanach gus gomáin sa farca chrócaig. Agus tá an lá go hálainn an úin chomáisiíocha bheith de chluir ceannis tá teasan leohanna éadrom gaothe chimeáigh beidir na himimeóirí sa tiúlann sa big fuileachis go tastáil as sa go ceann scríbach tá chluir ceannis na hÉireann le tí tostainn sa an ghaileh agus Kerry mar sin aige Electric Ireland a réist agus an ghaileh eile nún sí láireach ní cásrá go bíad súdahas na gensa marún ach aglan na mí hiscanna Nes buirteach an go raftarí Daniel Cox agus láireach bán bíl Ryan Manahan Yasta siút Peter Lua gáilt agus Richard Fachtige na chaith mar a bhí an ferach an mór an deisnar fóréilas de clickan na séire an chéad scór facht an jufige agus áur úntach meistig de hénig I sethe sin agus bogul orbeisach idir trís na cúla Jesus an son mar sin sa chéad neomad tá na gailígur chlár a scór David Mangan ifri cairir a chrógmach peise sa lína lechúil agus is san as san na hánig an rúthir a chroig an cúl a scóráid sé hénig lús a tarna lechan lá dearnach Lennon agus Berta dhéchan leis an son Kick sér tóg agus bhert chúlaí sa múl go de bheith harcan a bhí ar ghine an son agus seans ón méid sin gúla ceartcha seán ógur hir a bheith harcan ach tá sé puitear nás ríist ag an gáileh go sé chun gil Tosíad seán ógur sé heile na chuman cos céim neataíh dírig dul thar David Mangan agus ní réidir leis Rís tá Kerry ganir sucra síos in néchan sa an ghaileh cruig tapig istrig le hénig is tá deisielen sa íirecht scór a réist ceannárdach trast an chúil an bouta sa fuair Cathal Sweeney an chiad trí scór an ná dearnacht an ghaileh ach an ceantan curtha bóléagur aige ach léiríonn sé an trúr sa lína nachúlaigh an ghaileh hena hénig an nún saí agus an chiicamach tócan san aige Mark Kelleher fear gleann fleisce ceann san methe sa bhréachir Nis tócan san aige Paul Kelly fear a bhí nútáil ar fad an láidearnach rééis a chuin Manahan Gaffa haar dar a lein an son, raftraí inis an cearú deisir scór acu agus é seo yes agus fóríl Idan take níos am hánta Chiad scór aige Ryan Manahan bhí mar a caiintear sin lá dearnach an ferachar kickan na séir mú agus nach úntach an tair mistig de héin ceanna bheith feachta an immertige. Sinné go dtíach é agus annach réúnta bhaine stíoch na galí ní bhuiidir den na séir chiicné an lá dearnach agus dáach sé sin tartha beidir go dtiteach a cheannach Anna chiníalach an sábhríon de chluthe agus bena súla chluthe bráscailt ón dáthebh. Mark ige dar a rathlígus gan hen bhílir a glúise chun cíach a réist well. Cáran réiteúir an trosa ach an láimh seáil agus tá bertnú duine berta le na chiirí agus cuma staice ortha go díise. Nis sin chiadún sí go fiú trácht isteach go dtí Dylan Gainey. Cúlaí cur a gáige agus ealroch sé go bheith Ethan Walsh bheith leis. Siardan sa, chuig bheith a stad an gúla ha Paul O'Shea. Buirteach a dro Paul eile os cóid a chúla ha Paul Walsh agus an ceansan dínach teang a bháil leis sin agus cégrah cumpórdach ar Donny Halloran ní dongur sanna bhd an gúl. Ja, caiig an galibh súl anna dhéirich imead ar Paul O'Shea mar a sé anna chrín leis na kick passan na cusise agus Paul Walsh an bótasan ach anna chosan chafárá an bótasan aige Sean Black an blacáúnta chuig. Mas an chóir sin fág for Gainey agus Walsh stig sa líne. Agus bhí Sean óg a rád a bhétadíist an bheirt na chiúniu go meach leotha níl puoine á lorgna á éilehige ar na himimeóirí. Tá chun Paul O'Shea inis ceann seoltaisteach cuma anna bhrá ar fadar sin agus tá Kerry ar chláir scóirige. Agus sacrá sé sin tíad na léon dótna le son. Suas go dtí sé David Mangan níl sé marcá léine Haar methe sér anna gainar fad so cíimiid cadí dhéananig fern banistíochta lei sin. Meid sné harcan greibh Seán óg go caintear imis a gluthe ach an trosa fachtan sa aige Owen Fitzgerald an imna mar ibri tríoch ní dhimlíonn sé ann Mangan. Machan sa fanna talún go fad le fearna le giúin agus tá pliesc má tóca ige siúd ach an réiteúir sásta ligad de Cillian Falvey
dul nún saonsa tá go leistigh de gil ach gan éon chabhar hín chabhar ábhar móla techt Linehan is túisce a chaimhchaige Sauland Holden Parkinis deisiansa ag Dan McCarthy agus tá Peter Fachtaige Dan. Ja, Lomer Rimish and Chlehan far side of share Grimach in Marine share and Clehan and Son Yesh the Kerry Lord or Topic agus Anna Fuin to Dan. Sean Darlin le chúla fearna anna bha a game shoe scorna. Agus mar bhí ahúra go bhfuil édáin agus a cheanó tá chluthe bráscailte go dtí seo na fórna pelle seo gan go tradiisiúnta pell bhrá oscailte I dhéimeríonn siad ach gan tá chluthe áirithe ó bhain le chuigní na diaag na mar sin nuas ach más an chóra iad na neomatí tosaigh seo a bhfuil roin buine mí taine bhas agus don dáchtan is gombeach cúlaí agus Daniel Coxon sá is stigla ó hénig den ngailibh Sian sá tó go ge Halloran aga ge túirt fé scór ach tá Bert Chiríoch féin gceann agus í túrlingt ní gáachtain I bháin anna gháil ar fadan san I ge mangan má cho fad le Paul O'Shea agus de Lumen lá dernach go glúdaína fersant farcar fad agus sin pass anías cho fad le Patrick Darcy bhailtenis chun cín ar Sean Black géanaí a lorug go leor ní bhuair sé pass cé raibh sin ionad bha steach le Linehan agus tugadh sung sa drám dá roiir gin réiteoir é sin agus ní sim le sé No, stólam a chos a chuig ceangalte I gos a lenne, ní dólam gur séirchi go bhí annach batlam nar thug Paul Walsh faoin máide an bautas an a bhríon, stólam gur deise géirich a tóg. Ben na gceoch sin arit san spáis róvinnig sa chluthe, nis Owen Tinney, buirte siarn sagas Liam Judge inis, Cathal Sweeney, chuig bhéad a stahadán gúd buirte Garrett ach isteach I láiricha Matthew Cooley an sa seansar faointeige sin an cúla builte. Agus dála Ryan Manhan Jasla Cooley puinte luagáilt mar nar gág sé rion na néchar ar a gluthe an lá deirg. Seo chun Dan Murphy. Seachnaí na diaag in éhíonn fersa agus céhfuil sé óg tá scruthaíocht de díolan. Stechan tugad I Moriarty fearán na scáilin is. Gan inge le go baraméir chirí tá tarach ar spás ón leisicha Linehan. Féimú lasamúd an mertastig. Paul Walsh agus géanaíocht tá bear na fachtar rohan san aige. Walsh Yasa sin chetóig bhainteach tá géanaí clíhánach leis. Lús bud a chic pointe ach bhí anna hacaíocht aige ó géanaí. Anna hacaíocht aige ó géanaí on Linehan nótácha chun sellh a chimád an bóta san. Níor frab sé faoi rói beidir gapadína gur dhéon hit an chaid bhuaig ach nuair a fuair sé ar neise, bhí deise ar bád an bóta san nach pointe maithaige Kerry a rohan san. A chana féinnig tá níos mó pille láimh seáilta a gceisiúd Paul Walsh sa chéad chuig nómad bed na marín an lá dearnach ar fahil sa chéad le pesca le. Cathal Sweeney, Samuel a luhes a raibh sé leistigh den ina chuig féidir stahad. Go leor daoine timppla ar tá Paul Walsh ní Paul Walshach fearlar parkin na gailí Paul Kelly a bé gorta hin san agus tá sé tu a féineargan réiteoir. Ja, stocha bhríon cúlathe Kerry isteach cruig an bótas an bheith fáúla sinnig le ceannis na héir nach seo fear fíor háchtach don ghaileh agus cíimiid an sáithe. Agus sin ibar a héineag Paul O'Shea isteach agus nadidir Buinech an bán glan do Paul Kelly an son ceannar a bhéine chalíiseach a gceistan an bhirrte go díre ar a bell. An Carter fada got chuig Paul O'Shea isteach cruig ar thór na caide agus is tólam Paul Kelly hit sé Harris go lubarnach so. Mar sin tá sé ceart go leor. Agus an imimeirte do raig Paul O'Shea an fear a bhí gceist sa bhlúide áirithe action sin isteach ó fad le Darcy inis. Tá Sean Harkin díreach hir ar an dí mar a thugann siad ar an mún cosanta an son. Cáir bhreise don mertatá díreach Paul Walsh agus Dylan Gainey hiú nuach tá chalís dianta ar Michael Linehan an son. Nó sé Gainey bhí am leiscíal. Bheith fáúla sin a bhríon Harkin is stocha ón méad a Harlan irig le David Clifford níl sé chun spásach agan dos chlór Paul Walsh is banistóir cliste doci ó farta so be sé de cumad súl géar ar Walsh.
Nes dúach las bad an ina cúig viidir is stathe agus bhfuil is brecaim se réist tá aige fearcíil chamín. Ja, agus gan éon ceann mithis stréir Kerry so go dtí agus sin cicáil úntaach ó Pálo sé ha sé ceann a bháinna cheartta mar rá mithir stré ach sár faointe agus beisiid sun ar fad anna háach ribh ar an chluithe sá. Se mar sin forbhúr daine ó caitin sa I barca chrócaig an ceanna seo Kerry thóir an séobú díocha an rád na minúr sé cína búte ag an ngáileh Chá bhíle sa seacht go dearnach mátá mar sin feheh réasúnta fada cosan agus seo chun inis núnsaí tinní. Chluach feachta las móige Stechan sáinis agus Shentar feintan son agus tá sé sin stáilm cuachta go hálan in fad dirna cúlaí be cúlaí bhí an son go manamach go bé. Ja, sár faointó Matthew Cooley fear daim si cúig faointe gan ros cumán I gluthe carú canis na héir agus nuair a sé seo amach go más fé leis a bheith anna nach hainséireach ar fad. Agus mar dúr tá ní raibh sé stigla sinna go lá dearnachach feibeilige Kerry an gic amachchat son ceann me thar se a bhlíine ach ní raibh sé sinúntaach an is tá buntáiste má ó hevíirdige colmariarty Daniel Cox agus ní raibh sé sin a tuairt ein chance féin spéir an lán tá sí Íse le chaig na pasan na coise do leisteach uthe héananig agus Cooley ní hiad an bhirta siúr de muhiad ach réist lubarnach go maithe Kerry an son. Ja, agus botún a bhríon ag an níos grúpa sá Luig Peter Keane an agla bhrúime an chléthe bheith fáúla níos mó botún ag an níos grúpa áthe sá faoi seaachtaíag seachas faoi hochtaíag há siad níos óige agus níos sinnanta agus níl an taithí a cóstócha ach cai sé é héana thocrú síos ní féad le bheith cicáil cad na mar sin thar se dé bhlíine. Simúnis tá an gaiileh núnsaí tá harcan in is timpplair lár páirce David Mangan take amach chun súlaigh meadidir tá siad bert híos fúnan sa ar a dé bhlíine. Nis mar sin an gaiileh atógan deach go máil buirte suasan sa Joe Halloran agus léamh níos a bhar déanta Dan Murphy ar sin na mar íon Halloran. Fachta thna sin saige Pálo séag sa réist tarach ar spás at san hail. Harcan fós a déanamh lí ar náis treist a bheith mó a lár páirce ach ceann buirte chléin san aige Kerry chléis ar fóríl. Ja, riimiis sun ar fad a bhríon Dan Murphy há sé go déal ar fad am an chosanta agus an bouta sun ag déanamh dí halabhú úntaach agus ag cméad Aidan Halloran anna hiún suas go dtí seo. Corach lár páirce buirte go raftraí Dianta go maithe go fearg leann na madaí an son fer a bhúr cúil i gine ras go máin ag gluthe ceannis chonachta. Ach go fór tá sé féin agus beidir Paul Kelly go háide ábhar ciúin Tranhóna agus harcan inis fer go bhfuil fuil bhuió ann a deirtarlumm. Beidir glúimnú ghó siar se chun manathe a réist hí Cathal Sweeney a dhéanamh go réalta an lá deirg an tarna iireachta go manathan an ceann mátá míochraoin. Ja, fin de seán a bhríon agus caithe tú scuile fé bótaí cíimiad an son tíí mithir stréir an gáileh ach ní mór an son há nóma tíar caite cluthe má oscailte suas go dtí seo. Cí goachchan son búteir ás ar fad a réiste go rathlaí agus swell íon sin cinine dul ar éig an son cegraibh sé teanta ag an de bhlíine ach seile fós a có. Búirteisteachad sa feachta go fear a daingin. Fu sé pointe an unatsa an lá deirg ar a dheasóig an trosa leis a gitóg ach míochraoin. Míochraoin ach bhí go leor spásaige agus hásagan an lá dearnach nuair a bhain sé leabhar is féad leis na scóir na sunna hógant ach is tócha an beag an ghailebh cé go bhfuil gráfuointe chun deirg beisiad sásta dóhan suas go dtí so gan mór an fisce go dilingéí ná Paul Walsh. Leach an nuas go clisin san a ge Kelly Feachta go harcan ar a dalamh agus Ryan Manahan neda cétá fear Manahan ag feilbhí stócha ach táthar a scaoile le Manahan dulchan cín go rialtan sa agus gan éana leanún diaulróch sé. Is buirte trastach a bhad le Judge Halloran a réist pas das coise seach a bhad le Tinny agus túir sé dúlán an gosatóir sa buirte an áir aige agus tá sé buirte crain Peintí bratha feachta go Tinny agus go Cooley-inis. Ja, agus bhí brú déobhar ar Tinny an bótas an nach anna fast le ciúis na bróige ó Halloran isteach. Bhí Conor Flannery nuas sa bhullach ar Tinny ach fós daimse sé scórúntaach lena dheasóg go bótas an. Mar sin, cheann nó dí goile caite sa chiad leansa agus breachtar Kerry
Paul O'Shea, Tokatay Shinner says, Shoot the Gaston Rahi, Patrick Darcy Foss, the Sukhlushach, Chachun Nisha, which a gaffalash dig diver fad, Hasha Cool Sheer, Agus Trust no, Tasha, no, Trust and Cool, Shindra Hound Ishwish. Bhí sé ceart go tuairt faoin puinte beidir lethecinn níos luatha bhíon deise ach tá sé de crothúna deisna bhríon agus luanú máil bhí sé tíad a stólam. Tá sé sin cearú báta a gcuine chéile glutha ceannis na hÉireann, néidir go 7 bhuaig go chaileh, néidir go nócha ná bnuachtar ag Kerry agus an sunna gáibh líana chun Kerry ríist. Agus gan dátaí ar thóir na chúig cína sa chéile trán hóna, Daniel Cox an son agus beg Moriarty buach the son. Gur bhuaig preban na pelle an lán tá sé mar bhí sé cúpla cuis céim siarmhaig botúna ge Paul O'Shea fachta ge Monaghan a réist a sé de tehhaig han fersa crín siarn sa dhéidir an fír na escrí bhaintach ach tá halrún cho crín le héine chu fachtan sáinis ge Cooley Ileisteach trís na mogul vert go háil agus tá bearn an saistig se chun halran buit a trust an chúil agus sanna hamáil ag Keller hí seanúta ag tinine an son chur fád a finger nó déirigir anna hans go dúcha sé sin a gine van chaile fós sin seans glórhar ní jotú deis níos fearr tinní sa ag dean na gluisianta sonnach sár ebre ar fad ó Cooley agus ó Halloran chun an deis a chrathú ach ní bheith tinní sásta leis énig. Tá Cooley wachal séist na dintúirí has baint luúan sa agus Paul Walsh ard agus an báideoir of the Ligan and Gownson túrlington na bhaclin ní bhéing am na chuideach isteach na machar na chat mar bhíon Monaghan Matthew Cooley an lá dearnach viidir ciúin trí chéileach an vertica anna abig fadar fad trán hóna agus gan éonraíonn den blúch chosint Tá fuileach slí I gceista tusa ón dáthebh agus tá sé cur go mór leis a gluthe a rééis talan stechan sagarí Cox agus puite go maithe chu sé chun talún be Kerry aga mé go bheith kick sé an ábhar bug ach tá na pes na cos an nacht leat a crowd decrochtaí. Tá annachid spás agus óméid na fear timppla lá a ghirtar an gaiid agus cíimiid an sá Coxigh titim go talún nadidir an raibh mórrán an son a bhríon ní léon dót ach go raibh Colm Moriarty anna chóngrachta ach sé seo an deisir an bád a ríiste sólam a bhríon Cooley isteachgadí Halloran ach áchreidúnta mar Kelleher leis chafá rá. Bádóir den scó lán fleisce agus sin sábháil anna bhach ní bheith tinní sásta leis énig. Matthew Cooley sa glúisce sin bheabhail sé ar a líad súrdas na cosantóirí bhuaig sé ar a dúracha agus snéchraigh an chans. Ceaps go méidir go dúr a Halloran féin bainte ach bhí fiosach an óige hénig. Tá Cox sé an fáice chágant ahrú sealdacha sé sin Matthew Cooley ar éag na Cooley amach an tarna pointige sin. Mar sin 8 nuair caitin sa a dáin sa chéadla fórna chom agus bhfuil sin an tarú sealdach ó sin Garmley. Agus is tócha bhíon taithíige Kerry a bheith go mór chun cín ag an dréibh se seoideach ná it's de cluiche imirtha go dtíosa an mbliana. Agus má há siad chun deireadh agus dé nómat chuig nómat le mar cíimiid cén stifatha únta. Thás gom go raibh teachtanéarúnta go na muoineachán an lá faoiarach. Tá taithíige go bheith go mór chun cín, so cíimiid linn. Cíimiid linn go dtíireach, ní hé Garmley tháinig isteachan sanach Támo Culhán fearr gimmert le cléanna a gúnta chiil dara. Ach sé chuin harcan trastan tugadí Cathal Sweeney agus anna amánaí a hanúcail tin bhí sé ar ausar fad na coigeadís na seacadaí agus ína bhéon óir na All-Stars an sunnachach bhíoh sé siúd go réalta ar a gúgur Diego Bear sa tírs na cumáin ach sin Sciall Harris sé chun Kelly ciúin go dtí seo raftaí cléánach leis blúiseach fiasa sé hí seo agus a rís gafallaistigh de Colm Moriarty tá an crinnes na glúiseachtaí ag an gaileh le túirt féineara go mór
Stachelorsley Raftree, Tasha the Ronich down to Fay, Agus top Painter, Anrik Lote, Bin Glushachtunta. Glushachtunta, Agus Mara Lushavri and the Skillina, Hasha the father gave for the Gali, the passing the Kushana Green, passing the Lava, Agus Kimi don't saw a Hitog, that had slapped the Mach, Agus Shinana Fuinted and Galif, Beshe Dakar, Bucht in their foreign lesson, Ramsha Lahan Skillina Marshin. And a quarter mile the dash to score all. Simul Shin here faint as a head again. Nalivinish. Let Denium to Nos Marshin the Madi lick it. Let's drop the go on to get Kerry. Raftree Wachel, put to Gadasiga. Cox is Tigerish. Agashahun and Falca Kurich on the Horleisher. Takat Fastner Mangan. Nation chance. Mahogan shit fair. Harkin or Hogan fair coolly. Ashta and Farsas Dacker. Mary Lager. Monaghan. Bertut Zulrich, Kaffestach, Gramogus and Ray Tower, Trish on Kicksare of Runnerstyle and Grimeshig, Raftree and Painter. Yeah, Carter father go to bring Khushin Harrison Drasnan, Bader Damach Skill to Leshig and Ray Tower, Real and Pontage to Bader Horta Desh, Kisach Bogaka Fos and Sochen the Horgaf into Honkin. Achanut Tochtan, Griska Raftree, Henig, Grimeshig and Spruck, Niv again, Leshker Turt Fair East. Agus Dírach Rimish son of Rin Gramu to get team Polar Hurt, agus fall in love and water and son Dara line like couple Noma to know so Kahik Dara line a Chlehene Hardach beganin. Shata Paulo Shake Afsus Ernahat Slat agus ta Paul Walsh. Tokemach began on in a long Tossagiko. Farmahashachan Shell of a Vucht and Walsh. Achtarana Hun Tutor Father Winklish Mar Jose. Nishsunjach Neil Manhan took an ease, Cooley Marshall in the Kitog, Agasation Denta, go patent again. Yeah, Bader Griff Shea Kunin Laffy here being nach too soon to Kurga Cooley Leshin Glehe saw Ehena Daniel Cox and Abigail Fad and Sunishtik Selina Lawn to Sach the Galabagus. Kai Kerry Love her and God in his team Polar Hurt. Nishin Kikamaxa Bertuka Aunagas Buteville and Saga Carl. Sweeney style a reach past Kusha dun Skoch of Adletini. Tahara struck as a stig and Suntan Kicksire. Akakiri Finch and the Basinason a stop a mo. Carter father go to bring Hash the Bucht and Shell of team Polar Hurt. Agus Hashin Ho talked to Tossa in the Gali. Govilla the North team Polar Hurt let then Omati and was. Agus Hannah scoring a tough topic in Ishtoiv. Rein Matthew Cooling Council agus Dinem Talaslan Doganioig Tá shaking Asikele Fachte again Naliv agus gan gigs na mix my ragra o Kerry. Yeah, agus Peter Gashed Rudi Gaharu on Gikamach Mark Keller Ashemach she's cheat and Laura Gafenor so Peter Gash and the Klihan of Husad Nismo. Well if Vanu ta don lo forte Anna Hosta Fadafad le Kursi Lord the Hoorde with the began Maul Tusno a Lord Parkata Raka Yunov and Ishikam Manhan Trussa Halloran into the Shruatan so Ochel Skalvakoli Dr. Karach Agus Populus Skalika and Rahar Halloran Agus well on both the Dernach Kinif Shea Guimer Henig agus took Shea past Matt Trastna Bedig of an night Dornugus out of Trusson. Shea Gadai in the Stolum Gref Shea Cart to get Tour Trail and a horn for Shea Conagan of V Stolum Len Hornach die Deschuntig again both the son nach Stolum Henevry and Kahig Mark Kelleher and Bader Mark Garrett no macht Kasha Rodegen to Fruli and a Bleshna kick in the Mach Nietzsche to go brew. Hansen got the nose and son agus tá a lot the Hoorde Rehe Rosh go Hillis go Homlan Lishing Alif Ta start of Yunsi get Kerry. Martian sign up this fair Katte. Shortestach Khofadle Tinny. Hennig agus Cooley Crow Lord Dakrach Degus. Ní Halloran Aiden Halloran Avoin atá a dáil in the Bassana. Bine go prevúlivi an náil an lá Dernach. Ach tá Cherenum Diagos Gorail Kerry go Dernach agus forúhar Schnelle atá dianta la na Gali cogus a rééis Tinny. An Fesser for the wheel agus tá na cusa tuca leisige stechat sá Coxanish. Agus tá bána fachta Carcalor. Agus tá sé fachta Tony Gill for sé ceanna lá Derek. Pegan ó Trusan sanna
Ach bhí sanna teachta dáin. Bhí sé cíá teachta agus tinine chuna cheartúirt a bhí deise ar puinte bogan son ach nic sé gur raibh seansar báda agus nuair a bhris sé go dtí géal imríonn sé na tosathe lena chumann chora finne so anna chríoch bheith fáú leis sin anna bhlaálas dólam ó Dan Murphy ar dúis ach sár chríoch nuair a tháinig sé trasna. Ní raibh mór an le déanamh ige chiimead sé íseal a run san é ach bhí sé sin na teachta bhrion agus é tílte go maithigh an gáileh. Nis bhfuil feagar aige Buchalí Kerry, Paul Walsh, Tacrachta again live Sean. The Gertge, Stachan Sagadi Darcy, Ta Girgakal score, ach tá sé sétar Yeshige, is it egin Clinton and Luchlantation. Yeah, and Dara Kionkur Muga Darcy agus ní bheith sé sásta le sé ag ach anis há sé fíorthachta dóibh an caiide chiimead ar an Dave Sudden Park agus brúachar ar chúlthe na Galí. Well tá Cuma anna bhórtha an son ar Peter Keane ag hécha seoris Liam Judge agus Fuilach amage Dan Murphy a kind of gol trasna tá fear ag hénig Halran hí na rit an ama ag Judge go íon te preseachtan live seáil ní íon te preseachtan íocht a scór má tá. Bad ar numar go spáis an son a bhíon go chéine a brú suas agus ceart brú suas ach caitú súla chiimead ar dar agus ní féidir fechar sin bhí ómaige botúnaí ana botún láh seála é fiocas suas agus an son é chur Harris an drasnáil. Níl Kerry is stiglo a héana in is a bhrion. So dehnómad the Kerry chead a faointe chantastic ganach ceanhfuil seeking chead cinnig Kerry ceannig an gáileh ach ná bhí caint ar athrú de hepagan ar chósaí agus seachún lenahan. Stechan sa tócan sa ag Cillian Falvey ben na bheith chuine go le Cillian ar aigen chúil ach tá faointe fachtaige cean greibh Gearghá leis. Gearghá agus cena síochtúnta cho Pálo sé buchtintún kick amach an bouta san Cillian á Falvey ní rovinnic a chiá stig sa lína lánta sacha béidir go bhfuil ahrú déanta Kerry an son é drite histeach. Fer á na scáil bhfuil fuise cúil a go Ros Camáin agus níis anna gháil i bethige Kelly ach bhí ag de practic an réitó riimi sin agus teanna le ceann scríbe sa chiad le sellh an ghaileh a gá iad nó gáiríon me le scéal den teleh a cosú trí chéile agus tá racha dionmhacha a rís tinní ceann dachar a praba ige íalachan na broig ige se chun Halran inis gúla fachtaige Murphy chune chiimeád bhuaigach na chatmar a bhíon dí Halran ar aus an láidir nach fuair sé rééis pointí sa chiad le ach níle crinne san uhaige. Ja, sé gimmer goach níl an crinsaige ach tinian son bhuaig sé cad anna dhheacar ar fad kick pass pass cuise ceart marrá dahad slaat cruúig isteach na chuineh agus bhuaig sé. Súntaach an stíl sa caidir dhiiscin agus fel bramór dar lein an sanna bhuachail gafan ádas sa frachacha chun an ceann san na hógaint. Ja, agus tá Cillian Falvey gimmer lína lánta ach Cillian gan dát uachtain anna bhaigh bucht an sellh agus sé an cúis go bhfuil sé stigán. Sné dar lein an son an Fairlár Parke ó chuman le gúint Colcar le Jonathan an ard le bháil agus tá brise le buachtaint agus tá sé buite an saige dar agus buite rathalí Harris an drastáin in a chorn. Ja, for sé tícín a gona muoineáin agus ceann das bhí sé sin táachta tá bhéta dís ceannú gáile gáil riimiis le hama so croch sé sí sé mar bhí rihan rásló an sonar feid tamlín a chanis gá scór fachtacha. Fágad sé barna chuig faointe i dtír na fórne. Mar a bhí athúr ige ar dánas ge seán ó chluthe anna oscailte har a bheith tainebhach. An Luchlananta anna hóca leis a hauláin Monaghan trastan sagad in a lán cholí Sean Black Gill góla tucanú tócan iad a cén ceann don dácheann na gceach há cúlaí istigh agus tinní ní lead na mór a cruúhiad sa ach tá siad anna dhheacar iad a láimh seáil ar fad ceann san na preba den lebla cáil agus súntrama chiach an dáilhénig a ceann san. Ja, bhí seanna cála chunáid agus is dócha an cúis gur thug sé an súg ná bhí sé riimiis amach agus caiigh colm béidir iireachtaí anamh lábhachar an gaiid riimiis cax amach cha sé beag a cha sé tapig de fúil an farsa agus cíimiad an sathe lábhaisteach sa grim agus béidir an obró sé sinna gluhí Kerry hir ach nuair an tú gimmerte i gluthe canis na hhéir an cífar é sin na gcónaí. Anna himiúil bhí mar caiint anna bhór ar Monaghan lá dearnachach tá cuairdaí na cican na saoire cura ar a ghuailí an iirse Matthew Cooley fuair sé ceann na chitóg
an bóta déarnach tá sé seo an búte chléige mátá. Mar sin an séú ceann ar fóríide an ngáileh neomat le dul agus ráneomat am cútah gorta le curla sin. Mar sin Kelleher. Capscaf sé chun dul gairid ach Kelly féin geann sa lecha an úsce. Tóca ge judge. A rís tá na pasna á sníle chéile go hádan ar fan agus tá seans ar bháid tá ge Sweeney. Sála ge Kelleher agus fermór grís an Kelleher cinna séte cear an orla cochtí dianta ge chasan Raftree ádathe go hád go halíonta go críneige. Ja, agus hasad I mar a cushe winter na Galí sos go dtí hasad riimiis Kerry amach. Droch hicken sun chafar hí deisiúnta gur bad an bótasan ach Raftree a rís anna chrín ar a chitóg agus caiigh dar a lein fnacht a bhad níos congríd an versa. Well, tá dehon chaptein áhút a ge Raftree tróna ach a lár na parke tá scrisa dhéanamh go hardthe ar chiicamach Chiarí ag an ngáileh. Rís ceann búirteach an sanach an brise fachtaige Dan Murphy. Dochgrab Dan bocht Kelúra néag sé prapáileach ní igen ó Kelúra leis an uige má lean an seo. Fitzgerald chofad le Paul Walsh. Cimata an ag an taobh líne, seachgarí géine inis. Ciúin golóir trí chéad go dísa Paul O'Shea, ní hecha Darcy. Rís tá an chosan bhí dul a fárt a caintear chrut I cimát sa chosint agus ní léonars féin spéireach cuiiltead ilte go maithir sin. Méid ráite kicks ar géilte. Ja, simúl Sweeney leanúnt Paul Walsh agus stocha cimad sríon maithir sos go dísa. Nis lena chitóg á cuacha isteach an son go hálan ar fad. Níor a préinles baráige ach tá sé contúrach má géan túrlach. Ja, agus tá bhéti Kerry bocht an timp lá a hort ní léon dót ach go dócha léhéadí Paul Walsh na scór na ceann aní as an son ceann bra. Mar sin nach tappa íon leabhreach le pellan ar a bhín si go má. Seachún inis Darcy cúpla ceann chuir bólaíogar aige be sé lorach fir agus tá ferrán agus deis an sormháid Cillian Falvey Harris an trasnán is na hána pointe. Ja, agus fair play de Cillian an dara pointe aimse ige anhabig ó dhiime sé staach sa lína lánta sach agus chroigh sé spás na hen vís aige ná raibh an deis ar bháda óg sé a pointe bhí son táchtach gan nach ceir a pointe atar inis a brin. Se agus cheir a pointe fachta inis le roiint neamta nuas ige Kerry de gaithníad ar gráidir a grúchás agus tá flagramat tucha. Immer úntach an son Paul O'Shea sé trona ligan réitóir leis immer taráig ach cíimiid an sa Diime sé ó Paul Kelly agus fuór Paul O'Shea ar an dara deis agus inis Kerry ar núnsaí a ríist. Ní mór a fácha sa chiad leis seo, buirtisteach an son agus ní mór na gur sé ige Ethan Walsh an bhróig ar a talamh anna chótúrach ar fad ach ar deire hir tá go leor fiscé an réitóir agus tucha neomh do mar sin bhí hála bheith tainmh ar fad Tef sé máisteach nácht an cóilfachta an versa Tony Gilsey cearú neomta sve muir bhí an gaiileh scuns gan an nuachta cúpla pointe ige Paul Walsh an son chamás a chéide seo ardchórach an gaiileh chun cín hen an écas útláin hocht ge Kerry agus tuaimí cheanóig in ag na bhógrésa. Chuna sa chríoch ná sé seo. Well, mar dó me ré nílim clifa se háart a chuirbe tá sé cho oscailte sin go méid seansaní ag Kerry agus ag gaiile sa darna lean seo. Is dóilem nach ra Kerry tí hir a díomh ag lehamma, so is cinál dúbláin rób deile lei sin. Tá gaiile gimar go má in omláin is dóilem. Cai siad leanach de ra ní len cupán grúte géin den a níl tá marca man éon seomra festis fós. So má lean an gaiile orb leis an pell dearfach sin buhisiad. Cíimiidling, right, leabhreach lig fós le techt, se bríon agus éán leis an dara le de Chiarí agus Galway. Se leabhreach lig go dain le dul is dacadar de chuid cín de chréibh a chur ceann in íige chéile Chiarí néad a gachtódóg an dút cháinnig íomháil agus sémas darbhíon íar dúige tunas na síintear cílachan is do camáin a cháilhíle sa de tibredánaí in the deal the sun a ducha ginge sa clear Peter Keane agus ar a bheithla miróirí as na chuid cín a churla chéile gan dát blion núis a hí seo. Dus na himiróirí áirithe tá ar barca go nach tá siad chun deireadh le chéad a féinte agus cai siad féosú go mór
agus go háir beidir lá na parke agus seo chun lein inis bud is dachat san aige agus duineach chalís is duineach ar san réitóir tá me fechan timp na parke dáin ní dóilin go leon ahrú dianta ge Kerry ná ag an gáileh mar bhfuil dearúdra mar cinnte mi sin. No, ní le nachhrú, ní cíime nachhrú bhríonach cúpla de thusa Kerry. Is dólam go nuairach láha lads ha cúig nóma a goibh dinrú éigent nó buint for amach sibh. Dylan géanaíonn son na bucht an séircic so tús maithe chuige sin leis an dara le. Is si grethar canna mar chaptaíon ar a bhid menúr sa gáhíil sa cúdíag gandát. Is go leor scór na fachtaige Dylan nach níd sé stigla séna gniuh. Ceann san chuir chléige. Mar sin sé níireacht an taobh ar fóraíd inis. Is cinnte dúing an sunna fa leon ahrú dianta gesta bainisteoirí lecha nús agus go buirteige hénig Pála sé agus an fell an an lap a bháin it sunnaige. Nis dar a rathlaí a dul chun tosaigh. Sé seo beáin mól mar chlúiseocht Dan McCarthy inis. Cillian Falvey, Gaimsún na spricas i chéadle, ach tá ceann san búirte ar náisiige gil, ach tá Falvey bhuachail a chléile se gúram, gan éine oscail amach bóga get, trastan sagadí Ethan Walsh. Se chun Harkin, níl sé chóthaige olach san i sellh na pelach beidir goil a chúram a dhéanamh ge maidir le cosint agus an scia cosint san a ranginiú, achas son dreifsach an bhairce tá Tinner chrecad ag eile héadí cúlaí a rééis bertacha agus a dul dó a bheith stop. Nach et mar a bhíon bhí sé seo anna chiúin lá dearnach é dáin. Ja, sé gimar tam sean na hóca leis sé héin agus an fersa tinní anna jacar a bharcáil ha sé chó tapig agus a bhfuil de seige cúlaíonn sa ar Halloran. Halloran buirte gaiad ag mátága sin dromh atún. Déach san bheith a techt mar rámlaícha gníos a dhéanaí an techtan seo má chalann siad. Er a bhrithúnsaí Dan mar finish. Obair bhaige Harkin. Ja, sin éon job aige Harkin an ómh na gluiseachtaí tapig son na stop agus ha sé a dhéanamh go maith chafárá. So chuman Nev Gabriel a naci le capach a tagail é Sean Harkin. Rathbhí Gabriel an a chruigar fad lapaí gemacht dalig a hon dáhéamh. Nach éidir le Kerry an féile chimeád agus búilte árdach seachránach an son agus tóca go dtíala ge Walsh. Trastan agus tá siad annach chúmpórdach ar fad is séilad na caid agus pas coist deasailin is chun ábhar spáis a chrathú Halloran. Paul Walsh lecht go leor in na íireacht buirte chun cíine ge siúd agus rás má buirte ge Moriarty chun cíinear Cox ach tá Cox a chrá. Déanta go déal an sunnaige Colin Moriarty ón na scáil anna chaid buirteige bhí sé sin na tastáil mar bhí Cox a fáil an lábhan nuachtaire. Se chun Kerry Dan McCarthy inis. Góla fachta san ochtaige an fantáiste fachta ige ón réitóireach a gléite siarnis cé raibh lehansaige Paul Walsh. Ja, agus nadidir an bhfuil an íireach son níos fusanna an ceanna bhechaige amach an immert scuilte roiigach seans ar chiatógaige Paul Walsh a rohanson. As gceannig Tony Gill, carta ba is méidin in chiad charta tucha trán hóna. Ach gan dót tá sé seo bhaid níos fusanna mar a bhíon ceann a fuair sé i bhír dhearan na himire an lá dearnach de Kerry a gcuine bhíoineáin. Bhí sé anna chomdracht an daobh líne. Méid sin áite tá tácht a bhaint leis. Agus tá drocheann drocheanna ge géanaí, drocheanna ge siúdan san agus a réist. Gan éine a dul suasan san a dtíir an felligramú don tarna bót gan hen bhrúir a gúlaí. Ja, Sean Black an bótas an le gramúntaach Ethan Walsh cúpla nóma tá an gramúntaach mar a dúríis le héadí lenhin a stigán de fásúlgamach brúní smóra. Black má tá a titimidir a chástáil an trastan agus Paul Walsh. For a súile gaiscí níos a bhóigh siút sa tarna leise. Darcy, Gill agus lapa chuiristeach aige. Trasna ge géanaí be sé siút a dtíirigh scór a gháilt tappagan sa. Chun ná titeach an lugar a lag aige. A bhfuil cúpla de slice le srá. A rééis tá an chosint town ag an ngáile felbheach chafisteach a Joe Walsh ar ag an chúileach an darn chuir a bharasach fachtaige lenhen agus tá féinte fachta leis aige
chéad scór sa tarna le. Ja, nuair a chaint tú cadard mar sinna chur isteach cealaíonn sé go bhfuil na cosantóirí a buachtant os cór ar na cúlathe buachtant istí os cór na tusa ach bhris sé go das an bóta son ó Paul Walsh gudí lenahan há Walsh go más in air a chana críocha go lenahan de chéirí. Se fear chrócaí Chialarne, mar sin ní atranis ach an cúl. Murphy a techt agus anna phliasc fachtaige ó Ethan Walsh tá Ethan mé síos agus cura anála seachas é níile atá sinna díorhin. Sin éon sanna hebna láimh deise. Ach na cúlathe fad a gimmt gomáin den naileh tróna. Fear cheamróg a chartún ina measc. Ja, sé chó tapta go bhrion meas na cúlathe, ha sé os cór na tusa amach agus ha sé fíorheachar beidir go gaithe sé pad náda chur isteach agus na bisiacha a bhuachtant. George Richt agus ceanna bhre chuisteach a George Tinney aige. Cooley is Dan Murphy a techtach goig. Cooley leistig agus é blocáil ar a dalamh. Halran a tarach. Bhí Bert istig an báid dóir. Cheappas go ní teang a bháil achas léir nar gin. Ja, chodain tsearach a bhrion éon uair a héinsead chun cín den sathe sár hábháil a ríiste Mark Kelleher faoi dhó chun i cheartúirtá agus sin an immert agus é cimad cí a chlé mar dámach sé sin isteach le na chos an bóta san nuair a hagann sé ar neis a láh clé agus bhí sé sin táchtach. Cic chuig beidir a staid cinnte ba cheart a bheith san. Cinnte bhrion. Dar a rahalí, glacha Kerry leis go fonnavar. Naiglathe is fethe as a chéile buirte go gan an cheann caiilte choíireach dríchsete ní hitsa gan nó bhí gimmert únta san ar fad ach tá tradiisiún le cosint le cuimhnú ach tá ceann san séte chléige Cillian Falvey. Ja, chan leid sa tíalt ó hús a chléthe Cillian Falvey ha sé teochan cí níach sé róchún pórdach ní raibh sé a suine sa tuairt faoin gad son ach nílach cic a bháin atar a bhíon dá bheith ís bád a bháil Kerry. Is ó sé a géirí nárdach íon raftaí a ghóin chuna chur dá bhaile. Fachta a Rohanson ag Paul ó sé Chiel Chamín. Corní ó gáin buit of nitse McCarran le cláiste bhríanana aige. Bháilte dul isteach an san nach dul gach piúchod síana na chinne go chalíiseach ábhar mátá bhí Carl Sweeney dar is ré tuair. Ja, glickas an son áháilt ví a go raibh Sweeney a techt agus nuair a fuair sé an buile sa grám bog a bhí an buile a chu sé síos agus inis séirchic builte leis an glíháin aige Walsh. Is bhí sé congrach leordan an san nádéarnach. Ceann san builte ríiste aige agus Harrisid Lastáin scór an sco. Agus buig sé héanaige lena glickas agus sin kick den sco gur leid faoi seachtaí a cínú an son an taobh líne. Agus chuach sé ach sin sár faointe bhrion. Níos fear ná an ceanna go na muoineachán is dócha ar chlí ach ní raibh an brúci a buint leis. Nis tá chuir le buachna sa tránó na chun tá Markham sné an spruc don dá irinsa sníon chreach agus tá athruha dhéanamh Sean Harkin a fágan na pácha den ngáileh agus ina áitisteigh Oisin McCormack bhíola na slua. Mar sin a gilíte sin gúil an plan a bhí osach caite leataí bhí is agus cinnte brahansead ná fuilin bháisteach de cógus a bhí. Coxon is brotún láimh seáil agus Fitzgerald i ddíreach sileach an áthúir leis ach ar chum an tacair aige ar Coxon sa. Sin le chunma a dhéanamh amach ar mátá. Judge. Buirtisteach í lán tusa i ríisteach beidir a ddíreach bheith ábhar róig licin san. Agus an Vertan McCarthy leis an Gwana Murphy leis an ngádaíocht istigh ach tá ceannta beáinín beag scailteach tá sé buirte aige Patrick Darcy's tá Ciarínis a luamach ar a héananig seachún Walsh. An na bhústan san aige Sweeney de teach taobh a chúil de Géanaí. Sé caite brethir a gceann san na chiaadúireach tá sé fósa gimach leis isteach an son agus tá faointe fachta aige agus seaasa go pointe. Sné go dtíach é agus Kerry go mór ar neisteach le é sé a buchtint annachid se bheith timpplair lá a chuirt agus an bóta son animmartá Dylan Géanaí chun an puinte san na gáil. Sé díreach agus fágann sé an bhearna is lú mar sin i dtír na fórne. Sír inis ar charachtar na Galí, Tinney, déanta go hálann ar fad aige siúd. Cha fad le leis a bhearnú istigh agus Garmley nó McCormack dulta chun talúnach tá Conor Rafferty san náid cheart.
agus McCormack an a láidir nó a rihin sé línta díirecha gan dót imríonn sé robbí le cúige chonach so bheith fasú lei sin fuair sé pádiúntacha gine na mí so anna chain sé a buint le ó sin McCormack ag dul chun cín. Nis mar sin. Charlie Redmond, a bheith fear bhle clia. Well, be sé siúd díre ar a gluthe a bheith gur siúd níos dhéanaí. Is go maith siúd chunas kickan a séar a hágan agus tá brú ar cúlíonn sa líana chetóig ní echan séar a chumpórdach agus tá cinenne líana mit sanna is gan gáileh chum a clíle cúlíonn trosa nó ganna dhéanamh. No beidir man in úirt suas mar a bhíidir a déanamh. Nis, tá Dearg le Murphy an tarna deise gáit agus tá Berna Morgraí oscailtar imiis amach. Bhailt gan nainge congrach go leorda referee a dul siar an Vertlar Park inis an sa Rahali agus referee Géni a clíle se gúrum cena fuilte is stigle sinnig ar fad McCarthy cos céim des letaí bach tá tríúdaní le cuardacha isige an ghaile betrecha begáin an sa stólium agus bhuiite sinnig ar Rahali díreach leistigh den gúile ha mí den choharach. Ja, an dar a ceanna go rathalaí fuair sé tíocha ína gine muoineáin an na láidir nuair a hen sé chun cín agus anna chrín a Kerry inis tachtasteach sa chlé a bhd níos cáíoch nic mar an son riimiis le hama go raibh seaca séfa an géad de sellh ag an gáileh ach Kerry inis in uachtar agus formhór na sellh go son agus Iver a seachtaí a gróirí beaglí na gaiilteachta takeisteach fearbhí a dhimmar go maith a gine muoineáin ar a tháinig sé isteach agus chuna cheartúirt de Darcy thug sé go chainrad a bhí na chorp. Mar sin tá gháine mo dí caite sa tarna le ní le scór fachta gan gáileh agus an bháisteach a bhí choláir na parke tá éirithe le Kerry an gréim sin na scaoile tá chead a féinte ga Kerry gan an ragra pas úntacha ga Pála sé agus Géni ní féidir buachta go bhachaile ar alma ar thosaí nádúrtha. Sin é go dtíreach éach an caidisteach ó Pála sé Imel na broige isteach go dtí Géni agus tá sé seo dúise ní leon dóach go bhfuair sé sin bheith ag le hama ní raibh sé sa chlé a chana faointe fachta gin son. Nis sin brise fachtantá gan Melvis get judge tá Carl Sweeney carúlis an méid cíanna deis na scórála is decarí a scarún Sweeney take leistig agus Calais an son ag Dan Murphy agus Calais beidir a bheolach cárta chuma Behes an golua. Ja, go sé carta bu a son a bhréon agus níra is dócha bhí idir gá chóirlar cheart an blacáí anmh nó stand a ghil in a bhil agus chu sé leis an ghil agus chu sé isteach nach réim agus sin séirchi isteach agus go sé carta na hánta son. Nis an cincín díireach chuirach an tosaigh ge Kerry ach láideach tá deise gan gáileh carta bhí fachta ge Dan Murphy ach tá Matthew Cooley agus an fell ina láimhige sé siúd a hócaig. At go leor tá manhead nach chaite sin na tháinig manhead in níos an son bhí focail na chlúisige agus neadríos tá siad á phlé. Ja, éigeantacht an sa agus ní maith an cóir sin a bhréon nach beidir an úirt sé tócaimén há sé seo réasúnta éasca tócha agus Tá bhéach sé é seochar thar an drasnáid beidir go spracach sé begáine é cha manhéin ará leis tógad sin céad ceann eile má hen sé múir. Tá sé ag a chúil ceart go leor ach tá brú puinte sé geansa gan éon scór fósacha chead an numatí caite an sa tarna le tá sé sin seolta ádaige ach tá sé seolta trín baiste bhuchail bhí sé spúncúlinn son. Bhí agus is tócha bhí sé tá stáil ón gáileh bhí Kerry teis bheith glad an uachtar ó húsa dara le agus inis cóscóra gin a ríist agus chuthas anna hanamh ar fad fear eile teachtasteach an gáileh an sonna bhríon ibre a fithe tamócail. Ní héic hebh má teachtasteach is ar agdan na míhiscanna. Nis sé seo an fear a tháinig isteach tamócail háin Daniel Cox mithe Búteir ausar fadan son ag Kerry Pála sé ní heich mengan a bhíonn isteach go dtí Paul bháilteach obair bhaith agus Sweeney agus ní chreideann sé an cinenne gur tugach kicks na chinne. Mar sin for a bhúr le bailagh tríd a tarna le tá na scór na tearc go más sa tarna leise bhíidir go flúiseach ginn sa chiad le Dylan Géni. Búteach an socha fad le
Dar leinige fer ort scribbelúnach tá cumasán. Géní hí fíle am gehénig ach nic sé rahí an debh hawl agus nach chat mar a bhíon Ethan Walsh. Ferma cúna sean Walsh ach bhí fíle am géní túr fé hénig. Bhí an dót ach ní dólam go méid David Mangan hasan ar dhéchan sé an bhís ag bhí sé cartaige tuairtfuoin Godson I gart agus Ethan Walsh há sé stefúlan leid beag san há sé gimar go má. Is sé machchan socha fad le raftrí. Gemecht leis gafet trí verticach ausar fadan son de Kerry ge mangan agus tá siad fé bhrún tá dearagla bhí lenahan istig agus tá governisher nar a pass train mar nar a bhéinge an éon reachta a chunta bhealach an park Halran tá dearagleis duine da chlas hénig a bhaintach bhfuil peinte tá an galibh an a scór go deo ag Tomo Cullen. Sin scóúntaach ach bhí cúpla botún an sanna bhíon chnicimar san na clí le canis nuair a hagann sé go dtíon tréimh sé seo don clé. Duine imróí a beidir beáine níos mó tuirseartha botún agus beag na fearúna táach ní leon dótna leis son rud a chnicimar leis an buinte son ó Tomo. Cearar a géirí Nord an prise fachtaige dar a rahalaí agus tá stráice mór Grey talún tá cinlidian a bhige tóca sé faointe agus é dianta go slachtfar aige. An tíú ceann aige dar a rahalaí agus há sé chócrín an farsan ar a héin sé chun cín an náirta hán an luas agus an levéalach bríochta chun a bheith mar choláidir son ag an dréibh sé seo an chléthe. Stáilin go bhfuair sé sícing lá dearna chomá ach una déile a teachtasteach an ngailimh sáinis agus seo buile sicólaíochtamh éan hallar na bheith fácathe a fácan na parke ó sin garmlaí teachtasteach. Lecht na himre ó gluthe lechanis agus é fágan na parke ach mar bhí agad ag leama a dáin caiig na cinní bheith cruig agus catú bheith mistú agus iad a hógan mar bhainisteoir ag gluthe ceannis na éireann. Yes, in Norden scothe ach ní hin over lá. Se chun ó beglaí agus tá cúile buirteige ach an odas táchtaí na gúil fel gafa idir an dá chuilisteach. Ja, agus bhíon farsan a bhas na cluí luhem líana daimse sé héna gin a Ross Comán so bhuair sé buile sa cheann chail sé áit a cha sé chótáachta de Kerry nuair a hagann sé isteach rud a chnicimar a gine muoineachán. Chiicamachchan san na Tony Halloran páidúir na Gailí agus a cainte Kerry tá buinteige Tony Halloran a hin hena bháir is an glocháin na Kerry í príd ní chúdar in fósta príd ní hahéir na níis. Ach is in Yancy na Gailí atá fearóga gimmert agus é déanamh go mágad ísa an ghaileh inis tuigann siad a grúchás tuigann siad an gátar scóra tastáil buite machchan dó lár na parca tá tinníistí an éanaar agus é féh le pasach atara tá sé mo seachon inis seantar scór ge McCormack tra cheann na sé sin. Dro cheann a bhríon ach bhí tinní istíg an son agus ní ra bhéin ábharcáil ach nachad a ré agus an tá darag le Kerry cá séad súla bhad níos céirí cimadidir le héadí cúlaí agus tinní an son istíg. Nis mar sin an chiicamach tóca an náda lo an son an brise fachtaige McCarthy agus é chur a bheras go díalar fad. Seo fearcha gaithigh an ghaileh échlaí beganí beag níos a bhó dar a rahalaí Lenahan. Sort ceanna frams a bhí ge David Clifford an taca san nurig chun sa sé mar well tá chala istíanta sunnaige braitigh an réitóir. Bhí son táachta go bhíon ag an dréibh sé seo an chléthe nuair a sé chócúm idir na fórna cíimiid an son Sean Black a dul isteach ní raibh mórrán óna bhíon dhéach an réitóir scaoile le rud iad an tuairt san níos mó beáín beidir cíimiid an lapa dul isteach ach ní raibh sé róí nach deis bog golóra Kerry. Nis mar sin ná dearúil gan dát an chluthe ceanna sítear áclaí agus tíróin beag créile íormheoir tíide ceithre nocht ar a lethúir teise seach an chluthe sin agus áard na tíre ar fadidir sin gan dát agus an teachtain nó g an céichí be cheartta marrá créibh tíide ceann san pellnaán na tícín de chluí ceannis agus slúmór míteach láir an nurig tá na ticéidir fáilinn son ar an siomh LGFA má síimna a bheith láir bhí séhílas Rá scór a láthir an bhíte me ceann fráile buchtan tar sin ach céhmhaigh atá. Céhmhaigh chluithe ceannis na miniúr Cathal Sweeney agus cuman na scríbe ar bhórna trá cnop na carach. Ja, agus más buile sa ceann é seo bhíon cá sé tacht an farc agus a Conor Halbert ar an déobh lína olah chun tachtaisteach níl cumar ó bhathair Cathal Sweeney anna chaúnta bheith an sá. Don lá fáta Ference Bedélanson ar a bhlíine
agus anna bhór is bór a go bhacach an fersan farcach tá irin printach an déirigh níle coach an dáfeinte sa tarna le agus nuair a chainin tú sigur ín pluthe lechanne an son nuair a raid na raimsíidir na scórna ceanna níige chéile trí chúla nach ar seachniom sa tarna le bhrá leis tréimh se dá le héad céanna i dhiscin tá hiniise có. Ja, chéanna do rééis sin idir an dahad agus an dahad a séú nóma a bhréon na stólam sa chluithe áirithe son. Níl cumar ó bhahar Cathal Sweeney son na fágáil na parc ní dólam go gíhí tar neis sa chluithe. Conor Halbert a stólam a bhréon trísteach an gailh. So féidir a chéimiid cad a hála go dtíireach an son. Róthe léir cad a hála ach tá sésta léir bhfuil deisianta ag Paul Walsh ón a dhéalistigh mar sin. Conor Halbert istigh den gailh ó chur a finne. Walsh agus tá sé chur ar dhéisige. Úntas na núntas. Ja, dro ceann ó Walsh ní raibh vinnic í fáil sin agus an dara ceann a bheith fáú leis a chur Harris an dras ná chur stréige Walsh. Se mar sin Dainúmat bheith gan í beagla na choisle dul an ghailehhanis a bhí go maithnuachtar ag lehamach ar a féinte de bhearna có. Ach tá an lábhnúachtar feachta ag Kerry ortha sa tarna le ach seachan inis an ghaileh agus tamá colhan buirteach an sa agus a réiste déanamh isteach ar a gúil tá Raftery feachta ar naisian sa seo McCormack is tóilm. Mátá Shellah Cailte agus légur áirithe. Ja, díanta go maith coolla hí Kerry an bóta san ach bhíon tá dara glótha beidir ná fuair McCormack séirchéag. Cillian Falvey inar an son an ghailehhanis a dul siar beáinín beag a dtíir go cinú na géile siad in scór eileach geog Lennon seansan sa agus tá sé bhfuil ar dheis. Táiste sin cúpla seansan is ceannagis Gehwalch agus i ceanna hénig an son. Ja, agus hab tú gáín den funineh meheachchas an gluthe bhríon na stolam se a trécha gan dát na cníalach an sá sé anathe agus lead nóg a sé bliana na 7 bliana díag, so beidir go gíimí cúpla fearúna deile chun an funineh sanna gáardach beáín. Na seo fear brásach Tinney a dtíirigh dulchan cín Flannery an san na clí leis agus ní hamháin son an fel pointecha go slachtfar ag Flannery an daingin an son. Seo chun Dan Murphy ar hit sé chun talúna hénig agus tóilm go néine agus bené leis léamh an réitóir ar sin ganning istigh mátá. Bhí Kelly a féchant a mechéin istigh ach ní raibh tá Raftery inis gafisteach ar imon na cearnóige. Tinney, Paul Kelly, tá ceannaireacht sa bharsa bhfuil Crinasán tágadain chorm aríist. Ja, agus mar a dúéis ceannaireachta tastáil agus sé seo an fear a thuganné deimh ná agus anna faointe bhaig bhí glóirla déanamhige bhí brúir agus é fada goach an parcach inis cóscóir a ríiste bhríon agus ganach 7 nómatí fácha ingláin. Sé díreach Peter Keane déach ó tréimh sí preisiam a bheitthe tastáilen sa chun na fórna seo a scarúntó na chéile megan mithe agus Kieran O'Donoghue tu isteach ag Peter Keane. Tá mé Griffin ar dhéobh líne an son a chur a túirt cóirle de chuine berta bheith go teachtasteach agus sé Jack Kennelly an chiadan ina thucaigh chun parca de Kerry an fearra fuair an pointe díanach an lá dearnach dóibh ach idir a dálín buirtisteach atá tucha ó beaglaí a ríiste agus tá sé a dolisteach a dún chúil bhfuil le cinenne ceart ach éad a bhí áir go táinnig an cúile sa clíir. Sian Sagarí Falvey. Leistigh de lína chuig féidir a stad na Galí. Sé mar dhéanaan blách lia a buint na clíán amach a díirigh iad súdatha teann na cosint a scarúntó na chéile. Falvey a réist. Fachta ar naisige agus tá sé gafa leistigh an sa den lína cosanta. Buirtéad a dalamh, seo hen seansan is. Seoltaisteach ord an son bhfuil sé sin leistigh den gúil stoilm go bhfuil ag Rory ó beaglaí. Ja, an dara ceann ag Rory tháinig sé amach an son go dtí lína dá a cuaig caitheann sé seo an lár fada bhríon an gáras le mála caidanna agus sinné tora chud ébre. Puinte den scá dá a cuaig slaat amach a barca chrócaigh agus é sin anna háachta ach Rory táma leach fós a bhachail. Well, tá sé sásta le sénig níos berta teachtasteachta Kerry an sa.
Fan bhóin is tá daine teachtasteach tá Cian Hernan istí an ná Liam Judge den Gaillimh agus tá Michael Lennon treis a farcach agus tá Jack Kennelly ó Valley chun a chú tuc isteach ach tá an Gaillimh a teachtan sa in is agus idir nún sí Conor Halbert Darna buintach ag Raftree agus tá Boylan sa de Kerry buinte tasnaige agus ar le Colhan live in a Beilir a Dalamh dianta aus ar fad aige Pínte annach a lá ar fad. Ja, na fiúna de bhríon teachtasteach an dara ceann aige tá má Colhan ó haine sé isteach ach tugann siad luas lótha nuair a hadíine frécha níor leag sé lábhar an gaiid. Cos céimar leatíh álinn an sunmhaig agus eriche tóg anna faointehaig. Ord chórach go dó sa chluthe ceannis sa. An Arden son leis de Farag Móra fachta ar imrisin sa ag Cian Hernan. An Gaillimh a dal neart go neart fachta ar naisi sa agus well in Jumaka Kesh céimna agus nadidir ní cheall rawanna nó bálig na fiatach Cian Hernan ferbhearna agna dhéanamh suasan son. Sinné stólam hit séidir an chá stóil bhí sé chun tasláh a thuirt ar dhéis. Fra sé fear tacht na chuineh agus hit séidir gá stóla bhrion. Cheir an nómad gan dátanis be sé a gúil a gcín i gceist na himiróirí nuair a ghaintead an film a dhéanam batún diaitach an iarnar fad a bheith híos leis mar sin beidir amach leisce ar ghaine túirt féin spruc beidir amach fánaire fáil réigla se béil go tappaig an is tá curfaíon meán ortha ceann san seoltaisteach agus tá ó beaglaí anna bhrósach go deoistigh ach tá sé cumreacht an dóibh líne gan an bhrat mátá chur an áde tá na dóg sé mátá tá sé crothú decreachtaí dóibh. Ja, sé anna happig an sunna stig agus nuair cíimiad an sabéir ar crompíoch ras de ceann de chúilthe manthe stólam an bóta san chuir sé lábhar aig. Nis dáin Hickser Brownta Paul Walsh agus is ón unutsa a bheag nó bhór a chaimse sé scór 4 chinúnach in néan na himara an ládernach agus tá an dúláán céan a riimiise sáineh. Sné agus hásagan go bhfuil sé abalta a chiicáil, há sé díanta hana hénigé agus bechearta tuairt fé agus thuach sé anna spregad a chéirí a bheitach páhfuil sé seo chu Harris an drasnánach. Há sé a bhd amach. Well, tá sé an an dóibh líne, bhí sé cuine bheith an garid ach tá sé tuairt féinis ceart go leor ceann san dulta trasna an chúil mátá agus briste nósan san tócha go maithe san istí go gceist a cúlathe déanta go deas an trasna go Cian Dean nis sellh cimeátaige nó go méid aga ige stoilling go bheith seo Raftree buirtisteach a láirslí ige siú Ryan Monaghan fuileach spáise go Ryan inis más féidir pertíocht a dhéanamh agus tá sé déanta geiste go sa ní mórna go réidir leis an pleanan san anna chuine bheith beige ó sin McCormack ach bhí na Kerry an gluchas atá ón líomhánacha anna sé. Ja, cheappas hénig beidir greibh sé ceartaige thuirt an fearile bhí ar a héhheile do Cian Hernan ar a bhéon ábharcáil ach nuair a leag sé sí bhris Kerry so sé animartó Dan Murphy. Jack O'Connor a feile ar chósaí bhí sé héna man na bhórna sa chiad chúpla bliain an chiad dá bliain don goíireacht sa nuaglas puirtas a chéile nes se chuin Dan McCarthy a dulaisteach san Dan fu sé puinte luas a chluthe ach dí hé a thuúraigh fé le héidir ruúí ó beaglaí bheith gáil organis lein mátá a gafa trí a Walsh agus fuile chamagé an éana sé cinna ceart. Ní cheidir me tá an puinteige vís an dún goméidir sé chu ar fóréige ach bhí anna hans a bhaide có. Bhí anna hans cheappas hénig beidir greibh sé ceartaí an ceansaigh leanú go dtí ruúí ó beaglaí a bhí ar taobh stigda stólam go bhéh ruúí a bhí annach a puinte fachtaige puinte chéalín go bhfuil Kerry chun cín agus ganach nómant fácha an gnáim. Potú láimh seála a gin Gaillimh Cillian Falvey puinte an áracha spéidir lehans is gá thuút an bharsa agus aim seo Shensbrook. Ja, Creamór aige Cillian Falvey chuir sé ceann bháin nó ghóir stréach han míon a chaun han stiffán agus sin ceann táchtach de Kerry. Chá féinte nach chu tuchas ag na mar sin an ádas a fracha le Pála sé captain go díal ar fad puirtisteach aige agus a réist tá na tusa inis a crothú decreachtaí Jack Kennelly blocáilta go mátá agus tá sé nómat
Stolen fógur kegur dakar sin I creúntaach sinnétá fógartha agus an gaiileh ina meach go fóilach caiisiad na batúin I gíthú se chun an Kerry seo beglaí tá darn caite leis do spéir aige sinné tríú ceann stoilm. Ja, agus anna íomhríocht dénta go roirí ó beaglaí ó haine séisteach nuair a chaint sé le roiir gnéach ar Harris a dras náin. Agus sinné difríocht a bhríon na stoilm hénig na fearúna le hánig isteach go Kerry há siad I crothú annach chud fáimhna. Nes tá cúil a testáil an gaiileh I cheapfáinsa. Leneomad a sé cín caite Ryan Manan, buirteach a láirslíonn sa go fadle ó sin garmlí aige, nes tá na cúla tethe chaise trút bheith féinte tá méidin diantaige agus dianta go maithaige. Ja, agus há go leor ómach go fós a bhríon, há cúig nómatí có gá scóra gá faointe thógant, caithe sé sellh a bhuacht an timpeall lá a ghirt, sin éon spruc a rómpanéis. Dún le fortan san a dheimhlíne, amachcha tro Pálo sé ríist. Tá sé buirteige in na nóin an bhrú fad, agus tá nós an versa I chéile córacha chuirdáil na láimh clé an fellile vesta deasógaige. Buirteisteach atá níis Kerry Jack Kennelly. Sioghaí Walsh. Manan caiisiad le cuairmach gan kick sé ar a ggéile, bhí sé sin slachtar go leor mar chosint, agus amach leotha. Kennelly an tális gan beidir cart a gháilte sa méidsin. Ja, tic fachta go an réitóir, immer stocha siniciúil ach caafar é anna bhríon. Tinny, fachta tá ige rafdrainis. Dar a lein chuir a ghaige, ach tu ag lein a nathúir agus bhí tacaíocht ar thaobh na láimhe deisige bheith ar ardánaí chiasóig ach cían tú go chéann sa thuas gan dát sciala leis a híos I lár an éanaig. Ach dar a lein Kerry in speisiad a ddírig an táma velt. Tá cúpla peinte far a spáracha, Stachadí Kennelly. Sean Black inis. Ní féidir sléimteisteach rá hapig, Kennelly teise sin a chur ar chlé. Degín ar fad inis chur a múcha. Ja, luig doci ó fahart a riimiis an gluthe, tastíimú gnéana ríis an rud ceart ag an óm cinúnach, agus snécha sé dhéanamh inis an ghaileh má haisiad chun an chluthe sábhachtain. Le héad a gháilige ón Tinny ón gé camachad son. Ach ní teistigh sna an Tinny bháinis colhan an son agus níarmh an pass. Crain go leor an son agus tá sé mithe ar fóréil. Well, sinnéad na lechra, sin sé be sé súd imón gníomh, imón gaisce, Saravad, Blacklia, no tíróin, nuos ag an aimsir dúin, ach tá mína tócansa leis a górach an rád na miniúr. Agus tá ferile fós tucaisteach Paul Walsh, na fágan na párce, Jack O'Connor, a teachtaisteach, nó takaisteach fear lisa fúca. Mar sin le baillig tríd an am cútah gortathe, agus an ghaileh fós Chá féinte chun deirig. Tá féile comátá Paul Kelly a lorug, fachtaige, gafa trasna ar lein an son, agus a ríist an réitóir agus an adóg séitige níis. Ba sé seo bhad amach ón gúil, Ryan Manahan a teachta níos, gan Henryan an rásad a Matthew Cooley, agus go daon féin, tá Matthew Cooley a fág na párce. Mar sin a teachtaisteach tá Ian McCormack fear na Carún Rua. Ach nach chaite mac a saoil, Ryan Manahan an chiad uair inniuh curtha ar chic saoir, mar na chintíh cheann am cútah gortathe caite. Fuair sé gá chúlín ó chic saoir isteach sa chúl san ná déirnach, cúl chnucha sé díag. Ach beidir an ceannas táchtaí réamh na héalaige, seonis chun an bharna a íomh go pointe. Teanga bháil, well, má go leor ach tá crinnis caiilte, agus tá sé chud ar fóraí aige, deigín an taobh ar fóraí atá, agus a bhfuil deireadh déanta le seansanna na Gailí dón lá fáirte. Cá tá fáca có, be fad an dúrim
go bhfuil cúla tastáil in isbéidir neomad bháinne dul an ard le Pála sé tána king chinúnacha á muachtan gan versa go dílar fad nar a búiltar a crúir darna sé se habúcha. Né bhríon agus tá sé rát go ní ráidir amach dúntaach an sonsa céad le I héin agus dara léinach it's take staach le anmhór go háir fersa I go dílar fad san éir agus bhí sé sin chótáach de chéirí. Shelf an hácht go dáach tá 3 second mélte chomá chéana agus má chiméidir de fell an déobhsach an barc thlách se gomach cúcinn de chréimhacha as a chéile có an gaiilhherin déiderig agus tá kickséir géalte an sanna có chomá chéana agus é seo chun gá féinte nó trí cína chorétra leis cíal cuarta díanach fachtan sa ag cían dín do hénig ní sé díanta riamh is tair an chumin menúr nó síintear sa fel násta cumáin chúcín a sa chéile tá sé díanta ge ban fellidóirí chiaí a bhd ní sa bhna chúcín ach a meas na bhar nes ceann san buirtisteach go hálan ar fad go crín aige Jack O'Connor. Agus chafáí a rábhríonn sa dara le tiltte go maithaige Kerry fermhór na sellbheith có dardaigh sé a gluthe anmhór ar fad deach ná tosnín siad anna bhaithe gluí ach an nómh was níidir málacha annachríochttaíonnta go. Agus beidir an bouta dearnach imire buirtisteach sa ag Cillian Falvey agus sné tarrán thugad mar lecha. Ceapas hénig fiúán nuair a raibh rodí amach de gcuineh Kerry sa chéad le bhí sé tréad bhí sé lorach na caide chu sé isteach sa lína lántas ach roiig sé sellh agus é tíonnta go Cillian. Agus tá na chúcín díanta có tá stair fisce I gcuineann sa ar farca chrócaigh táóna fé Stewart Peter Keane tá an cúigiú créimhéireann an ráda manúr as a chéile buaite ag an riocht buaite ag Kerry agus cégaráidir idreplóid ar bheith taobh sé beidir tríú cheann díag sa chéad le ní léon teir le tradiisiún agus le fisteach an óbheith agat agus tháineidir ar phlean a teachtamach sa tarna le líidir isteach ar a gcóram agus foiidir na freagraí láfáirta thugad ar an sátha spántas mhuatha a chainóid Donal Hénig go a bhar Kerry trí chéile tróna agus an captain Pála sé ar austar fad agus Cillian Falvey fearbéidir ar a bhéon chain puoinar a mitse gluthe úta siad na mucha ciúine a éanaan bhin. Sinné go dtíireach é agus loch hása gom go raibh sarclaí ag imróirí eile hása gom go raibh sarclaithe mar hampla ag a dara rally tí faointe fachtaige sin sár chosanta go Dan Murphy a chafárá Cillian Falvey ceithre faointe agus é tílte go maithaige agus cífáin son an luchár ar clas Kerry a méid seo an chiad bána cosisiúd níl bána léirna go cégur cúicín as a chéige Kerry ach sár hispántas sa dara le mhuatha. Sár hispántas agus is iad Kerry curtha in éireann na scórdárnach ar farca chrócaigh faointe sveige Kerry cúil agus ceithre faointe díog ag an ngáileh. Well, Galway led you by 7. You turned the thing around to win by 3. What do you put that second-hand revival down to? Down to the management. Half time they gave us very good chewing and told us up our game like we were losing around the middle and just the breaks were killing us. Just to go back to the basics really. And the 5 in a row, this mythical 5 in a row, had never been achieved by any team in football or hurling. This Kerry team managed to do it today. How does that feel? Well, the 5 in a row, it's a bonus, like, but there's no bearing on us, like, 'cause we're all doing like just doing our confirmation, or finishing our confirmation when it started, like, so it was just we just won 1 in a row really for ourselves. Cóhardachas lad Cillian Falvey is leach na himmertha an seo tránóna inniuh agus Pat O'Doherty príomhaimeanach ESB a bhronn an gradam leach na himmertha air. Ní léir náhars féin spéireach raibh Cillian ar aus tránóna na fir únad leis a tháinig isteach Jack O'Connor leis a pointe dearnach ach ruaí an beaglaí pointe nach beagaige sin leis a músa adáin. Ja, mí ar ruaí ar chlí fuair sé buile sa cheanna gan a Roscommán chail sé átar a bhuiir an bhí Stálam Dylan Ganey agus Michael Lennon a tháinig isteach na háit ach ó bhí tinar a chrican an son agus cím hénige ón glub céanna se sin címing allar sé mála mór léródaige é cleachta ar a dheas ar clé béidir nach bhfuil sé mór a chaise stifuúil agus puintí den scoige.
Well, Peter Keane tá trí cynnes i chéile ag hénig mar bhainistúir agus tasnú ag an chaint gan dát an éisio a bheith go mún na síintear an bhíon sa chúnach. Well, be sé hénig ag an chaint na hachan tam cinnte mar go bhfuil an spruc a bhí riimisin a bheith puinteach ag dar rahalaí ar aus I lár na parke agus ní fadúing brunne an chorna níos don séú bouta díag. Tá tucha chlé as a chéile rád am anú bute ag Kerry se chúna tuchtran seán a hóráin. Sa gwyna wys le. Bwahlam treislú leis an gairin as an tleithe iontach sportúil a húirtí doing in you. Or make us freshen the Electric Ireland as an réach the hugan sheet on comórta seo. Covrona Galway, Capam go méid lá eile a gwibh. Cógardagus Kerry, Cúig Craig of an Iga Céile, agus curran sé áthas mór orm, curran manure pell na hair and a brunna, Captain Kerry, Paul O'Shea. Stógan ceúir a mar sin Paul O'Shea and son agus an báideoir Mark Kelleher sef leis ó ag leann fleisce an chun Tom Markham orda heilócha ach ní gan dua a tháinig sé seo chuair tróna chuireach go dtíon daointe déanachéad an ghaileh sa chéad le go háirithe chuir idir tríú ar Kerry an sa ach bhí fisting an óga Kerry agus déidir go an teaction dhéanamh. Nis gan dát pelnaman beo chluí ceannis na héireann an síoláidíoch de bhí mean fóra cé. Fá creúta thuirta Chris Flannery, Podge Murphy, na lad na bhí na mun tréáil a fisiciúla lotha chomá. Bhíidir chó láidir ag dear an chléthe son. Le héadí dar a rally a teochan cínan son chuir sé chuig a slata agus chicáil sé Harrison Drasnáne ó dahad slat eile. An sort son tagann sé sin ón tréáil ceart agus bhíidir olaf a ggur an chléthe nómh. Brahas hénig sa dara le bhíidir sinné an lehas fearach nucmhatha in léana. All right, well, Todd Bannister, Bócach, Ling and Sa, Fui Ardán, Ioga, New Ardán, Ichisoig, Peter Keane, Cohardachas lad Peter, what a day, I'm sure. Curve míle maithe gut. Oh yeah, tá cearta gut, láún tuc I stocha aon bhliain a bhún tú craobh na hÉireann is anna bhliain agus. We're just delighted, thrilled. Yeah, you sound exhausted, Peter. You probably kicked every ball with them out there. We did, I suppose we did, you know. We knew coming in here it was going to be very difficult to try and win it. A lot of years when you win a semi-final like the way we did, sometimes that becomes your peak, and that was the big thing that I was worried about, that, you know, we might fail to perform on the day of a final. We started very sluggish, we got into the game, it probably was just before half-time we got into it, and we kicked on big time in the second half, and we put up a fantastic performance at the end of the game. And you know, I suppose the management team that we have been fantastic. You take Chris Flannery and Podge Murphy and the work that they've done with these guys, like their fitness, the fitness that they showed against Monaghan late in the game, it's just tremendous. So like, I'm so proud for the whole management team that we have managed to get out of here today and give a performance like that towards the end of the game. And you mentioned that you had to dig deep in it. I thought your goalkeeper Mark Kelleher made some crucial interventions at different stages during the game, because if he hadn't made some of those saves, you might have had the chance even to come back. Absolutely, you're right, and especially in the first half. But you know, I suppose the nature of the game at this level this year is that mistakes will be made, and it's just be able to deal with the mistake and go on. Like I know at one stage we missed a point above, and next thing Galway were going down the other side of the field and kicked a point, a 2-point swing. These things will happen, you know, but fair play to Mark, he did very well today. And tell us, in terms of the overall structure of the game, you started slowly, as you mentioned yourself. Galway dominated the first half. The couple of scores before half-time settled you, it seemed, but the second half, like, what were you able to say to them inside to turn the thing around? Because it was a different team completely. It was, I suppose. Look, we had a relaxed enough approach at half-time. Our view at half-time was that we were very much in this game. Look, at the end of the day, it's only 2 scores. It was 4 points for 2 scores, a goal and a point gets you back into the game. Peter, what we wanted them to do was to drive on and work harder, which is what they did. Yeah, I want to ask you, you know, I know that the 5 in a row